Tuni hun bek lungdam pia Topa tungah lungdam ko masa ngei voi. Khat vei la bangci dia lungkhamna khitui luang zial ding maw? Khat vei la nopna khitui luang zial ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah kong cihcih mah bangin kei pen i dan a ding ding hong hamsa san ne no kha deuh in ah zong i thei le a ding ding nuam lo hi mai ngei guai. Tuni a kipan in ah din nawn loh nading mah tawh Pasian in dam siangthona hong pia taktak ta ciangin ah biak Pasian tungah lungdam ko pha pai ngei. Cin ah tuni in ah pawlpi mi a neu pen pa a lian pen in ah a beisa kum nih le a lang sung bang maw nong thungetsaknate uh guaksuak lo in ah Topa in thupha hong pia in ah tuni in ah bangci dia sia hang i cih dan le ku tui le tui a hi a kim kiu kiu ta maw? Topa hoihna hi a guai hi in ah lungdam mahmah ngei. Tua ciangin ah tuni hong ko phatphat nop ah tawmcik khat hih tengah na khempeuh ah siapa tung mahmah ahi zong, sianu tung mahmah ahi zong, kuamah peuh tungah sia teng khempeuh, sia teng li le upa, pawlpi mi a neu pen pa lian pen tungah lungdam ko pha pai ngei. In cin tua ciangin ah hih banga lungdam koh ding huaipi zatui hong zat khit a zawh ni ci mai ni, tua ni-in zong siapa hong pai thei in ah sia aw, tua dan khat vai hom nuam ung ei ci-in ka ciau ciangin ah inn ah nitak lam in ah huaipi le tua hi leh bang no koici bawl sawm na uh hiam, bang ci sawm na uh hiam ci-in ah, aw, biakinn ah ko ka pawlpi mi teng uh tawh a neu a lian nek khat dawn khat bawl nuam ung, kong lungdam mahmah ung, Pasian tungah lungdam ko ung, ko nuam ung ci-in ah tua teng tawh a tawh mai ni a tom lian sese van ning in ah ka sungnu in ah pen tua le na pate tawh kihou nung in ah ci-in ah bang le bang le huaipi tungtang hih banga damna ngahsak mah tawh hong pia Pasian tungah lungdam lua mahmah ih ciangin ah a bei khempeuh ko a pute in ah hong sin ung ci-in ah amau aw sia hi ah YPP ahi zong a pu Mang te nupa ahi zong a pu Pau ahi zong hi ah Tulsa om mah tawh a pu Cin mahmah ahi zong a tung uah lungdam mahmah ung. Bang hang hiam cih leh amau hih banga a tu nu huaipi hong phawksakna uh, a it a ngaihna uh, hong lahkhiatna uh tuni in ah ankuang hong luikhia uh ahih manin Topa in ah a zah tampi in thuhsak ta hen. A sep a bawlna uah daupaina, cidamna, khansauna hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin zan ni in ah kei na sem in ah a minin lo leng kilo thei sam in ah tanu tapa unau ka u ka nau ka sanggam kuamah peuh in ah kei hong tangsak man het lo in ah kei na hong semsak hithiat uh in ah nek ding dawn ding teng na na bawlsak uh in tu zingsang dong mah in ah hong buaipih kei uh. Tua zong a vekpi uh in ah lungdam ko pahpah hi ngei. In a gim a tawlnate uh Topa'n a zah tampi thupha hong piaksak hen la. Tua ciangin khat hong gen lai ning in ah ka gen nop mahmah khat ah kuamah peuh hang in ah thungetnate Topa'n dawng in ah, mataw lai i lasak ciangin ah Zekai ci om lo, laplah ci om lo i cih pen ko a dingin hi phadiak deuh maw? Bang hang hiam cih leh Nipi ni khawng ka innkuan vua kikhawm in ah, kikhawm man cianga nai 8, nai 9 khawng cianga peksa zato kiden na kik cih khawng hi in ah, in a beisa kha thum kha mat kha sung mahmah zong a kitung kei lai hi in ah, a sawtna ciangin zong ci mai ni. I mai zong zum ta phial le dam lo hi hang maw? Ahi zongin ah Pasian deihna khat hi in ah, a za tuing zo le Topan dam siangthona hong pia ding cih lametna bek mah hi in ah, tua khit ah bang hiam cih leh ka appointment pai tawpna penpen vuah teng pa inn pana pai in ah ka mawtaw ka kawm a, ka lungsim khat ah hong kilo kei in ah, aw, Topa hoih si te maw? Ci in ah, ko innkuan a ding Topa hoih si te ci. Tua ciangah a bang thu in maw ci ve pin. Topa na khoih luai ven. Vuaipi dam lo inn panin ah zato pai leng la innkuan a pai lili. Vuaipi nau hiah a nu Niang in ah na en va se no ci om se lo. A nu Niang in na en se no ci om se lo. I giah le la zato a giak. Tua zong Topa hoihna hi. Tua khawng zong bangci dia ka lungsim ang kilo in ah, aw, hoih mah si te maw Topa, ci ci in ah. In na khat i peuh ah pawlpi mi a kuamah pen theisiam un la, lungdam kong koh siamna le kong koh siam lohna te theisiam un, bang hang hiam cih leh zing khawng in pen thugen khawng phamawh sa lo zong a khel mawh lo hi ngei, hun khat lai in zong. A yang neh no bai lo den e maw tun hin thugen pen ka deih zah zong gen siam keng hi in ah, tun tawmcik khat a kuamah pen i theihsiam, nong theih, i theihsa mah bang in ah, i inn pen, i Kawlgam lam pen hih ci nian uen a hiang a ka lungsim khat uh ah, inn lam a te ci ken hi teng a lungdam ko kei ding ci khat lungsim a lan om maw pi a hi a hi, hi a hi le lai ciang a pite in a tunu a itna lah khian ah Topa in nong theisiam in teh, tua pen hi veve ding ci tua khensat in hi in ah, tuni in ah, inn ciang in ah, limta le limta kei le nong it nong ngaihna uh in ah, an pen a ne lo in kuamah ciahsan kei un. Den deuh ciang in ah a lim zaw deuh tam, a koici zaw deuh tam thei khang in tua a tuam khat a i bawl ding in kuamah ciah het lo in ah, a manmawh mahmah ten zong zumhuai het lo hong pai un la, hiah den deuh ciang na om nung in ah, kei vai neng in ah cin do un la, ang tunsak un la, ang neksak tangtang uh le cin in ah, hiah huaipi gensak ne le kei a tua a cin e lungdam mahmah hi huai. Halleluiah. No ka na thungetna nong phawk lungdam mahmah ing ei. No hanga nong thungetna Pasian in nong dawng in ah, kei zong tun cidam ta in ah, tua hanga ka lungdam mahmah ing ei. Kei zong amau tegel gen ka khasiat suak in ah hiang bang kap vet lo maw. Ken hong bup lak ning ei, tun amau tegel bel thu. Nang hong bup lak in la, nang hong nunung in cin a kikhiat khin e ko. In ah tua i lungdam kohna tawh kisai in ah tu le tua a piang tawm hi lo mate. Tuma kum nih le a lang lai-a kipan kidam lo in ah, Topa aw, nong damsak leh ci-a, nong damsak ni ciangin ci-a, gelsa dikdek a kihoih tu, a kikoih tu le tua piang tawm hi lo ka cih nopna ah, tu laitakin ah i Kawlgam mun tuamtuam dena huaipipa gen mah bang mun tuam gam tuam ah mate haksatna, dipkuat patauna tuamtuam om hang ei, piang tawm thu hi lo a, i lungdamna mate en mawk maisak lo ding mate cih tua. Hi in ah tuni hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia masa in ah Pasian minthang tawntung ta hen la. Tua khit ciangin ah Pasian in ah hong kemto, hong kemto in ah, ama hang bekbek hi mate hih bang, ama hang bekbek in ah i geelnate nawngkaina om lo in ah, ama hang bek hi ci khat, masa in zong ama minthan tua ciangin ah i hun hih bang teci panna lungdam kohna kong neih theih nadingun ah, siapa ahi zongin ah, siate upate mate, siapa le sia upate uh pawlpi mite in ah, hun hong geelsaknate amaute tungah zong, thuneite khempeuh tungah zong lungdam hong ko ing. Tua khit ciangin ah pawlpi mi mial khat kim in ah, khitui luang liang mah na thungetnate uh mate, Pasian in hong dawng in ah a gah hong mukhiasak ta hi ci in ah Lai Siangtho lian pen tawi leng a mal mu lo kai cia hia tei khia e. Tei khia lai dal. Lai in ah Lai Siangtho mun khat sim nuam ing. Job a lian 22 a neu 2:7. Thu na nget ciangin na ngetna hong pia ding a, nangma thuciamnate na tangtungsak ding hi ci. En i thunget ciangin ah hih ka deihna bang hiam cih leh, en i thunget ciangin ah, tun huaipi bang a dam lo a kipan thu kingen. Topa aw, na minthanna hi hen, hong dam ciangin na vangliatna hi hen, nangmah kiangah lungdam hong kokosak un, hong kokosak thei inla, nangmah tawh ka kinaina uh, na hoihna ka muhna uh ci kei mate, thu ngen kei. Tua ka deihna a bang hiam cih leh, tua i ngetna mah tawh kizui in tuni in ah lungdam ko ding hang a maw taw, lungdam a kote hi ding hi hang cih tua hong bulphuh nuam hi ing. Thu ngen ngen in ah tun zong hih ci ngaihsut leng, ama i dam loh pen kum nih le a lang bang sung bang hin hih ci koih nuam leng zong a kikoih thei ta hi. Ahi hang thu i nget laitakin bangci a dam ding ut lua mahmah in ngen ngen hi ve hang maw taw. Tun ah hong dam ciangin ah lungdam kohna a deih Pasian hi. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho tawh kizui in zong ka cihnopna ah, bang hangin teci pan lungdam kohna zong hoih, Pasian in a deih le eite a ding hoih hiam ka cih hih Lai Siangtho mahmah zong bang a, note vak kawikawi unla, mi khempeuh tapidaw suaksak un cin. Tu hun ciangin ah tun huaipi dam loh hong ngahsakna maw taw, natna maimai zong hi lo, leukemia, hih leukemia pa in damna a ngahna tuni in en lungdam kohna i pawlpi bupin i neihkhopna, ankuang umkhawm in lungdam i kohna, tu laitak bang hi leh, nidang bang hi leh mite vak kawikawi in tapidaw suaksak ding Pasian geelna hi. Tu hun ciangin ah hih online pan tua ka thugenna maw taw, mi khatpeuh in na za leh, a teci pangpah a vak kawikawi tawh a kibang hi hang a, a teci pangpah hi hang a, tua nu, tua a dam lo leukemia nei nu khat tua bangin dam ai leh, hih nu teci pan na dam ai leh ci mi khatpeuh in hong uplawh ding mate, tua i deihna hi. In ah tua teng ge, tua teng le a dam lohna a kipan hong pai kik leng, khitui luang liangin thu nong ngetsak bua, thungetna bek tham loin mate, nek le dawn, sum le pai, tuni ciang, zani ka lungdam koh ni ciang dong mah kitatsan loin ah hong kipia hi, hong kipanpihnate ka lung uh dam mahmah. Kote i kithuh kik ding lamen hi lehang maw taw, kuamah mah kihih lo ding e. Hi in ah Pasian i itna, i ki-it mana maw, i hihna. Pasian a it lo a tate hi lehang na maisak ziauziau ding maw taw. Hi in ah i kihih diamdiamnate Pasian i itna ahih manin ah tuate zong lungdam ko ing. Tua khit ciangin ah ei pawlpi mi bek tham lo, state tuamtuam pan, gam tuamtuam, mun tuamtuam panin ah thungetna bek tham loin ah sum le pai mah tawh, nu le pa, u le nau, sanggam lawm le gual in ah, zato pen ci mai pang in ah kha khat khat veivei a kitung phial mawk hi in ah, ka lungkham luat ciang khat veivei zong denin huaipi pa cih mah zumhuai sa lua ta ka hih ciangin kuamah zong gen nuam lo. In ah khatvei ka thuak lah luat ciangin lawmlawm aw, dam ding hi ta, cin ka lamet mahmah laitak un a bang lo khat hong hih zel ciangin ah Facebook khawng ah suaksak zel, mate tua bang ka suahsak zel ciangin ah hong ki-comment suk ziah, thungetna hong phawk ung ei, hong phawk ung ei ci ziahziah. Ken bel sim suksuk ing a, hiang kuamah comment se keng in maw, ka lungdam, ken thei lele in, ken thei lel ing, kei le Pasian in thei lel, ka lungdam mahmah. Tuate ka simsuk ciang ka khitui luang datdat in ah hong ki-itpihnate zong ka lungdam mahmah. Tua ciangin ah lawm le gual ka lawmte hih Tedim ah tu laitakin ah aman zong hih a na zak khak dingin gen nuam ngiat ing ah, ka lawmnu, ka sangkah minu Niang Khawm ahi zongin ah, Tulsa siamah Lian Cing le amaute gel mota maw ahi zongin ah, tu laitak Mulia ka lawm Muan Cing. Tua teng thum in lai hong khak ciangin tate ki-it mahmah hi. Bangzah ta in ah na tanu nang khat bek na neih, bangzah tan it ding cih hong thei hi ung, cin amau hanthot nang pia den. Tuate hong pia den, mate lai hong khak den, ka lungdam mahmah. Amau thum in Messenger pan ah tua dan ah hong hih den se hin tha ngah pha deuh ing. A dangte tha ngah lohna ka cihna hi kei maw taw. In amau teng Hih teng panin a thakin lungdam ko nuam ngiat ing. Tua khit ciangin ah, amah bel ci kik ni in ah, a huaipi vai a te ci lungdam ko ko kai ciang gen photphot le, ka kilah hi mun ah ama natna tawh kisai in ah kum 2 le a lang sung zatui zang ding hong ci pah uh. In ah tua ciang a, tua campaign pen hih i siapate khong hong pai thei nai lo i ciang a online pan bekbek ai cia maw. Hih hong sihsan in a nung kum in ah a thei kha na om tam sia Howard ci. Tua pa ngah thei zel in ah, aman pen hong deihsak lua a natna hong campaign ziauziau, hong campaign ziauziau, tua tawh hong mansak vet lo in ah, na dotnop a om hiam a cih ciang ken siavuante na dotnop a om na cih leh ken bangmah om nawn kei ci ziau. Aman tua dong ni, tua dong ni hong ci e, aman kei a cian hong pia kik zaw e, tua dan a aman hong cian hong pia kik ciang ko dong. Ka dot uh ciang a amah pen zatui a kizat ni a kipan pen a lungno ci ni maw, a natna lungno a bei hi lel in, a dam hi lel in ah, ahi hangin ah, kum 2 le lang a zatui piak ding tua himhim a kisam hi lel hi hong ci hi. Tua mah bangin ah tua kum 2 le lang sungah, a natna tawh a na hi nawn peuhmah lo, a zatui i natsak det mate. In ah tun a zatui pen, nung kha 14 ni in ah a tui a tang a kici nisim a kong gen ciangin ah ahi ziau a bat hang ko ka kipiak uh ciang khitui liangliang mah a kipia mate. Aw, cik ciang na bei tam a kici tang hial hin, zing le nitak nisim a a tui a tang a kipia hin. Tuate khempeuh nung kha 14 ni ah a bei kiuhkeuh Pasian in mate. Nong thungetsaknate hong dawng in ah, a gel a vaihawm, a pil, siavuan siamahte i gelna vaihawmna tungtawn thupha hong piaksak in mate. Tuate khempeuh nek lawn loh zah dong ding a thanna tangtawn tung ta hen la. Tua ciangin tua ni in ah 12 ni in ah mah hi in ah tua khit zawh kha khat pen appointment hong pia to uh maw. Kha khat hong appointment in ah amau hi deihna tawh kizui in ah, hih bel khat gingsak ding cih khat appointment na kha khat hong piak to uh pen tua tu kha ni 7 ni hong hi. Tu kha ni 7 ni hong hi in ah kei zong, online pan a campaign hong laksak den uh in ah, hiang la interpreter la nuam leng kingah hi bel hong cici uh e. Hiang ah ka lungsim in siapa hong pai le ut sing samsak ding ka cihcih teng tawh siapa zong hong pai thei in nuam mahmah ing. In siapa hong pai theih zong ka lungdam mahmah. In ah tua ni siapa in kam hong phen thei man ah ama tungah zong a thakin lungdam ko ing. In ah, tua ni 7 ni, bel hong ni tua kipan in ah ci mai leng a tua tungah kinga hi lo i ciang a zatui za teng mang ta, man ta i cia tua. I te in bangmah buaisak nawn lo ding cih i lungnuam mahmah mate. In ah Pasian tungah lungdam ko phapha ing. Tua khit ciangin ah, gen tua ciangin ah 2022 kum sung ci leng amah pen an, bangmah an zatui zahak 2020 le kum sung ci leng pen a kha a kha a zang, a kal a zang hi phial ahih ciang a amah an nek peuhmah in ah kicingsak zo lo ahih ciang a, paih tawh, a nak pan a paih tawh a kithuah. 22 kum hong hawh kha ten mu ding, hawh kha lo ten mu vet ken cin. Paih pan a nak kithuah 22 kum. Tua tawh zatang a nene hin kum khat hong zo in tua hong zawh kum zong mate ka lung uh dam lua, tua paih khempeuh kilakhia ta. A khut ah zatui kipiakna khempeuh kilakhia ta. Ka lung uh dam lua mate 22 kum a lungdam kong kohna uh tua khempeuh ahi nia nua teng hong zawhpih khat vei. Ci-in ah tua zong lungdam hong ko khin ci mai ni maw, a kisial cih bang hi lo tua. A haksapi teng hong zawhpih tua. Hi in ah tua khit ciang 23 kum leuleu ciangin tua a bupi teng man ta hi ci-in 23 kum ciangin ah, nung kum ciangin ah, zatui zahate man nai tua lo in ahi hang tua teng a bupi teng man ta hi ciang ci-in ah, ama kam pan a an nek tawh kisinsak in ah zatui kha nisim zatang ne kha thum khat vei zang ahih ciang tua kha thum khat vei in buaisak ahih ciang a, an kam lim lo mate, bang ne ding na hiam, bang ci ding ka hiam ci-in ka lungkham mahmah laitak mate. Bang hong pia ding ka hiam ci ka nu ta un ah, bang duh na hiam kici zel. Ka duh om kei. Hi den. Tua dan tawh ka om. Lamen ngam vet lo. Bel hong kimek kiaukiau zel in ah ka va paikhiat ciangin ah sianu in ah nek le dawn ding sian kim tawh siapa tawh a thum vua hong puak mate. Lamen ngam vet keng. Sianu in hong bawlsak ngiat in ah sian kim in hong pai in ah puak ngiat. In a tuate hong duh sese lai e. In tuate hong ne in ah, tua dan a hong om ciang ka lungdam lua mate. Ken amau teng pai laitakin lungdam ing zong ci thei keng. Ahi hang ka lungdamna theisiam mahmah mun um ing. In ah, tua dan in ah amau zong ka zato lungsial mah uh le an nek zawh loh sial mah in ah, hong puak den ka sianute, siankimte in, amau innkuan siapate a thakin lungdam ko ngiat ing. Tua ciangin zato ka lup a kipan in ah sum le pai tawh hong ma hong panpih ngiat, hong huh ngiat a diakdiak in ah Zomang le hih Munmang pen, Zomang tawh Munmang tawh kei tawh ka pu a kiunau hi in Munmang pen hih, bang hi a, det ai US maw, tua ama panna khat a nei thei keng. Tua pa, tuate in ah sum le pai tawh, mate, ma hong panpih ahih ciang a, amaute hang mah a zong mate, sum le pai i kisap hang a, ei zong i kisapna hong huh khat uh ahih ciang i lungnuam tawh mate, tua Zomang ahi zongin maw, tua khit ciangin ah Munmang ahi zongin ah, hih panin ah amaute gel, tuni in a thakin lungdam ko ing. A thakin ka ci hang nidangin zaw a ko hi tuan keng maw, tuni in amaute hih panin lungdam ko ngiat ing. In ah tua ciangin ah, zato ka lup sungin ah, ken an hong puak in tuan ci-in zong ci ngei keng. Zato ka lup sungin ah Nu Boi in ah, U Dim aw, bang na duh hiam ci, an hong puak ning zong ci ngei lo. U Dim aw, bang na duh hiam ci in ah, ka duh bang hong dong zawzen mate. In ah an hong huansak den in ah, kitung mun lo mahmah ahih ciang a, ki-ana in ah, kul kei, kul kei, om bang kine in teh ci mah ta ka cih kawmkal ah, ka hiah Piangpinu tawh, ka nau Sen Niang tawh a lung uh hi maw in ah, an hong huan den, tua khit ciang a, hiah Mangsiante, Sumpite mah ci ni, hong taisak lengleng den uh. Tua ciang zato, a pa i dam loh, a pa i man loh ni in ah, puaimen ka, puaimen ahih kei leh, ci hong sa vat pai vat khat om ciangin ah, a sanggamnu kiangah, na tate kua om, ci. Mangsian om maw? Pianga om maw? Sumpi om maw, ci. Na tate kua om, hong paipih vo, ci. Ahih kei leh, zato ka tuah uh ciangin ah, pa in hong lak man kei leh, Pa Kap a omna, tate omna ci, ka sanggamte innkuan zong mate, lungdam koh theih ding a va tuat lo e mataw. Amau zong Pasian a neih haksa sa mahmah ding uh. In ah, tua va leisak vo ci in ah, a ka tu zang hi lai in ah, a sum zong pia ngei lo cih dan khawng tua zah dong a, hiah ka sanggamte, hiah a Pa Kapte innkuan mahmah tu zong, tungah zong tuni a thakin lungdam ko ngiat ing. Tua khit ciangin ah, hiah sushi boss te gel zong lungdam ko nuam ngiat ing ei, ko cinat sunga amau sushi sai nei in tun zuak ta uh hen hi bua. Sushi boss a Pa Thang Tong le Pa Nawl maw. In ah uaipin sushi duh ing a ci sim a, pai in ah, Pa Nawl bang in ah, ko zong pai kul lo, Pa Nawl in hong puak. Ahih kei leh Pa Thang Tong te sai va pai khiankhian nunuam in, uaipi a ding hi leh sum piak kul lo ci. In ah tua dan a, amaute tungah zong tuni a thak lungdam ko ing. In ah, hih dan in ah a tuam in ah ka koh sese hang in ah, pawlpi mi in ah, pawlpi mite tungah lungdam lo cih bang hi lo hi ung. In ah, tuni in ka lungdam luat man un ah, ci mai leng, zong hong sawt to ta in ah, ci-in kei bang, sianu tawh zong kiho man e, sianu aw, uaipi zato man ciangin, zatui man ciangin ah, Sunday school te beek mate, lungdam kohna in cih kan na ho khin liangin, ka ngaihsutsut uh ciang, aw, i cinat laitakin mate, dam nuam mahmah hang a, i neih khempeuh a bei dongin mate, kibawl nuam ahi zongin, kipiakhia nuam, nung nomtamsak leh kici ngam liang ahih ciang ci-in ah, ko zong tua dan in ah, vai bangbang ahi zong pawlpi mah tawh lungdam ko ding cih ka gelgel laitak un ah, ka nu tawh kiho kha mate. Tua ciangin ah, amah tawh ka kihoho ciang hih dan hong piang hi. Tua khit ciangin ah thu hong ngetsakte ci leng a diakin U Ham panin ah thu hong ngetsak in ah hong pai ngiat. Hiah Nu Khawm hong pai zo lo in ah lai hong khak. Uaipi a dingin ah, thu na ngen den hing, sun le zan in ah, a U Dim aw, ci-in mate Nu Khawm bangin ah lai hong khak den, ken tuate ka thuk om, ka thuk lo om, ahi hang ken, khitui luang liang a na sim e ka lungdam lua. In tua ciangin ah, Pa Pau, hiah Pa Pau e Pau, ahi zongin ah, Pa Tan, amau U Ham lam panin ah, in ah hong pai khiankhian, uaipi a ding thu hong ngetsak ngiat uh mate. In ah amaute hong pai ciang kei khamuang ngiat e, ka lungdam ngiat. Aw, kei naupang khat lel hong ci loin amaute in ah, hong it cin ka lungdam mahmah mate. Tuni, uaipi i damlohna tawh kisai in ah, A tawpna lungdam kohna zong hi hen ci mai ing in, tua mah, tua teng mah zong ka lungkim zah a hong gen hi ing in ah zong hong ning kei un la, tua teng amau te tungah zong lungdam ko ngiat ing. Tua khit ciangin ah, tuate, ka gen nop lai khat ah tua den ah ka nu tawh ka kiho ciangin ah, ka nu'n zong hong dampih nung Nipi ni, nu ni mate, tua ni ciang dong ka nu in ah tun kum 73 ai tam maw khat hi in ah hong nuntakpih lungdam mahmah ing. Tua ka gensa khit teng lungthu hong ngetpih sa khempeuhte tung banah hong dampih lai ka nu tungah tuni in zong mate, hih panin lungdam ko ing. Aman zong ka thugen na za kha ding ahih ciang, amah in ah zingsang a thawh ciangin huaipi bang na ci a, hong ci e. Tua ciangin ken khat veivei ka dam loh ciang dam khang e ken ci e. Dam khang e ka cih ciang, aw mawk kei, thu ngen, thu en, thu ngen ngen a, no na dam lo hong cin, na ngen ngen lai aw ken ci ziau e. In ah kei ka nget thadate nang na ngen ngen aw ci ziau e. Kei ka tua ka cih nan ka nu muang lua e ken. Hi in aman itna takpi, lungsim takpi tawh hong ngetsak ding cih, sun le zanin ken na ngen ngen hi veng ci. Ama tungah zong ka kha muang ngiat, ka thunget khak loh ni-in, ka nget zawh loh ni-in ka nu'n na ngen ding ci-in mate, ka nu tungah zong hong nuntakpih lai ka nu zong muang mahmah in, ka kha muang tuam ngiat, ka lungdam ngiat. Tua khit ciangin ah, amah in ah omkhawm hi lehang, a kihuh a kipanpih dingte hi ve hang, i omkhop loh hangin ah, na lunggulhna bangin ah, ko zong hong lungdampih nuam ung, ko hong hih ve nu nge hong cih ciang kei zong nial vet lo hi ei, na cih danin ah mate, tua na cih leh zong hi lua mah ei ka cih ciangin ah hiah a ompih tegel, ka nau pasal tegel maw, khat tangvalin khat in zi nei khin, tuate innkuan tawh tua Tulsa hiah ka u Cin uh mate, Kim Thangte innkuan thei nute, tuate tawh amau tuni-a i nek i dawn ding khempeuh amau in a neng a tawnga hong piak uh hi maw. Amau tungah zong hih panin ah a thakin lungdam ko ing. In ah, denin hong gen mah san, hong gen san ah mah na ven huaipi pan ah, zani a kipanin ah sem a bawl to, sanggam u le naute gim mahmah, khua lum cih takin hong lumin zani bang mate nekna dawnna khat i bawl nop hangin ah a sem a bawlte zong gimsa mahmah, a na mahmah ka hih manin ah tuni-in a thakin ah a sem a bawlte zong i zahtakna a neksak ziahziah ding pen kisamsa zaw mah ing. In ah nidang khat veivei mate a bawl ziau, a hih ziau dan a, a baih mahmah dan a zong kine lo thei. A gimna tawh kidungzui a en zong i nekpih ziahziah ding tuni thupi sa mahmah ing. In ah Papau bang mate keite king gim ing ci loin kawng op khei hong pai in ah amah mah pan lo ding ut lo mate, hiah ka sanggam teng maw. Hiah Papau, ham pen Papau a kipan a sem a bawl a ta teng khempeuh a gim a tawlnate uh hih panin ah Pasian in tawldamna hong piaksak hen ci hih panin zong lungdam ko ing. Tua khit ciangin kei lam panin hih teng, ka lungdam kohna hih teng hi zeizei hen la, tua khit teh ka gen nop lai khat ah, teci panna ci kik ding hiam bah hiam. Kei Malaysia pan hong pai leng, Malaysia panin ah hong pai ma un ah hiah sanggamte tawh kihong in ah, tua lai in ah ko hun lai 2015 maw. In ah nasep pen haksa mahmah lai ci ni. In ah, pau thei lote pen haksa mai ve aw nasep. Sanggamte in hong cih ciangin kidah mahmah, pau pilna siamna bangmah lah kinei lo tung lehang pau thei kei leng nasep ngah kei leng bangci nuntak ding ci kidip kuan ngaihsut mahmah mate. I theih bangmah om lo mawk ahih cianga. In ah kei zong Topa aw ci-in ah, US ka tun uh ciangin nasep hoihte zong ngahsak pah in zong ci-in ngen kei mai ci mai ni, cidam taka zong hong kitung in Pasian hehpihna tawh 2025 ko kong tun khawng bua kipan nasep hong hoih toto in thei ing. In ah hong om toto, hong om toto in ah cidam takin zong kisem zo, kisem sem in ah, tua khit ciang kei bangin ka sep zawh ciangin ah, kisem zo zong, kilawhcing ci mai vo. In ah kei zong ka sep taktak tak ciangin ah ken hih ci Pasian kiangah hih ci nget zen kai ve. Topa, nasep zawh nang cidam nang pia o. Cidam kei le sem zo lo ding. Bangmah kinei lo ding ci ngeu e. Tua ka cih pen Pasian in tua ka nget laitaka ahi a dam lo kai ve ua. Tua pen ken ngaihsunsun Pasian deihna mate ken cin la lele. Tua lai cidamna ka nget laitaka a cina kai ve ua. Hi-in ah Pasian in ka ngetna hong pia le kei bang ci ding mate. Tua ahih ciang Pasian hong pia lo, ama deihna tawh hong pia lo. In kei a dinga a hoih pen ken la siam mahmah ing. Ina ama hoihna ka muh semsemna hi zaw mate. Kei ama tawh kinai semsemna hi zaw. Ina tua teng hong gen bialbual hi ning, lungdam mahmah ing. Genkhelh a om phial ahi zongin ah, a kitangsam ahi zongin ah, note khat ciat in ah hong theisiam un cih pawlpi mi a neu penpen bek a thak in ah, khitui luang liang a na thungetnate uh Pasian hong dawng mate. Tuni tu teng, tua teng hong gen hi ning ei, lungdam mahmah ing ei maw.